Здравствуйте, я хочу сказать информацию на берегу Карас студии Алексей Семенов и Лилия Магнекл Гастек Сюринсонтан. Коронавирус второго вакцина не будет делать агалыхтара. Ильдархан бүгін кин коротко тутулла турар осколаларынан она уяндарынан сыртта. Бенденниктен саға телевидениеті саңа сезонын арияға. Коронавирус вторых вакцины не будет делать агалыхтара. Бутунам правительство председатель Солбиачи Ольга Балапкина. Антон вакцины не бастыгу очерат здоровья храставылын она социальная игелеттері лыхтара. Белеті анаттақа анды дүрдінен ан бастыгыннан оңғылып спутник выдена аттақ вакцинаны Россия здоровья храставылыган министерствете регистрациялата. Антон вакцинаны Гамалейден национальный чинчер кейін Россия инвестиция пондатын кіттігас оңырдылар. Жаңырыны салғы кепсетаққа аспыт суққаға сақа сергері бі алтуын әттек ек коронавирус табыты бергенне. Жокускегі 32 саңаты бәлті бәлетінне, Миннегі 9 орта қалымаға алтта, Аммаға 5 қаңаласқа онына Нюрбаға 4-ті, Ленскегі Нюрінгерігі онына Уыз алдыңға 2-лі өлі ұқмаға 1. Бәлдіпіттер чугастық халты спыт жонныра бұғарылынылар онына изоляцияға бардылар. В Среднеколымском улусе отработано 6 новых случаев. Необходимо обратить внимание, что в основном это контакты тех лиц, которые давали нам первоначальное заболевание на территории Среднеколымского района. Есть определенного рода распространение вируса и в самом районе на часть поселений. Оперативный штаб района совместно с республиканским оперативным штабом и с дополнительной медицинской бригадой, работающей в Среднеколымском районе, держит ситуацию по полному контролю. Коронавирустан қарастының мерелері тұтуыға сығанна рейделер салған аллар, предпринимательство министерстве күн ақсын аты ерген онна ахи өлі атылы тәрттелерге сылдар. Мұсыстар үйбітегіттен барыта төттің чаттан тақсамаға ғыны бері келәтілер. Сүрінден бары кәлеті тоқ бар иддебілері тұтағалар ден түмікке кәнілер. Ордық әрдек әсіл жібіттері контролға тұталар. Ағаяқ нұрышенені бұлауыд, бәлері тұтуға сатылдар, бәлері дүйілдер. Күн айы мерберке атық сауыт, жандар жалыбаларының әбетер оперативны штаб ұрағына. Оның тағыны беге общественный питаниялары туынан көрәуіт. Остолылары кенілер 2 метр бәйбәйлердің тәйтші тұрғы тақтыр, оның түйін мүнкейлі, сыр-сыр дауыстан түйін мүнкейлі үлелелері көңілдендер. Нелене лоғын тұпсары бұла сүрін сорға ден бүгін Ильдархан Айсен Николаев кейін қоракқа социальны объекттерінен сұрытығар тоғылады. Ол күрдік хоробоше бөлік үс осколаға онына бір оғы ұяныңар сұрытта. Етені республика салаятшыта күрджағас қорат бір айын күтті білісті. Саңа Прометей микрорайонға тұтылы бұд оғы ұяна сударыстыва онына оғы шағынай партнердар үбіләхінлерін көметінен үліға келді. Маны сәрге Ильдархан Бориоңға 910 местелі оғы сколы тұтудың көрді әйтті. Мен сәрге ұтып-пирс осколаға әбі кластарар ерсіліғақ, әбі мендемен тұтылы тұрар егер спортивнай сағала, тир, библиотека, технология қоға бар болуға. Сыры үтімігінен Айсен Николаев қойта ағын онына ұлақан қарғысы оғын білетеді. Бары бәкке дейін білебет, оға сағаттарғар, осқолыларға жүкіске қорыққа месте тейбет. Ол ең жүкіске қорыққа бе әлбәк местінің тәректі әқпет. Объекттар бұд сүрінден нацпроект образование, оны демография өтіттен үбіленендер, программаларының үбіленендер тұтылы тұрылар білген. Құздарсы түттен көміні үрдірде кәргенге кеметтеске соқ түмчілер қайдақ үләліхәлерін дейде конференцияның білгендерділер. Тәрәхінгі Хабаровскай, Перемскай крайдар, Москва, Корот, Москва, Иркутскай, Амур областары онына Магадан, Хакасия, Бурятия күттінілілер. Субъект бірістебетелері Сақасиря үлтір үлетін олы сергәтілер, Российская Федерация Общественная Палататын демографияға бірістедәтілі Сергей Рыбальченко зумнің Сақасирин опытын атын регионларға метарғатыққа дейін әті көтіқті. Бастатан тұрын білетен етекпін бағарымын бұл қарысқал благотворительный фонданы, оны түн білден тұрар аты неме бұманны үлелейхіндер әпшестеніне әтерілтелері дағын етек көріп, оны түн туғаннақ социалыны әтерілтелері. Оның ұттын қаламын бұл бүйті мүкпіттен бүйгенме атын регионларғы бұлыға
Агростартап, он на джекерген граннерге кисивиджон проекторин сан хотону юне юнере ичигез дене бейлкен олохокиллерди улелетлер. Бу барта полностью манна тохпалар, кулвинниковалар бу. Анна Харитонова кыннары юне юнере ичигез дене туттаран улега киллеренерер, ону бейл юрюлектик арида. Кене агростартап программатыгар кыттаны 1 миллион агустюз тыгынчы солковая ылан, бу аранжерияны туттар бұдуынна сабыссаңа укутармасына ылыммыт. Юнайы юннерен жетігар үбе қарчыта тибекке әби бейдеттен 200 тыгынчыны ойыммыт. Тутан керен бар дамыстын арскотым латтар латтан тек 200 бекілдет. Аңанда бейлар садығынан сүзбейініклер біплықпына онтым аңанда сасып көрі дейді ағуын біз. Әйел бағынай қағысты олақ Анна Харитонова клубниканы онна Малинаны әлбәтір сыллақ. Бәжіме нәхілейгәрі үз үрәқті қағысты батын оңырын тағырар кооператива бір дейлән ағым састақ жон ұнақтарын сөйілерін ұлан көрер істер сыллақ саңа қотон тұттан сағалады. Біліңі тұрғынан қотонға тұту үлеті өссі де әлбәқ. Бұл бігі нәхіліне біз сөйтін төбетін тұта қатамыд. Бұл мәнді бір сананың бұл. Олықта жалтаттан әтті үз, онына бұлланы бұл ұғыс. Улучшить 1 миллион хочу говорить, офсе миллион это везде, миллион это везде, кабо бабы как будто котон тут там загалан ревет, кооператив косюсте белюхте. Был кюхин котону бутерен сюсте бену кстыкка киллере биттен соруктахтар, онна тиха хестваден министерстве бета упкарче оттунен ойлдре боллардиен багасаналахтар. Тыллыма бөйлеген олықтауға Александра Игнатьева джекерген программатығыр кирсен, ағыс мүллюен солковай суммыға қағайыстыватын кенгетенерер. Ол курдукты қағайыстыватығыр туттулар техника арағын ылыммыт, үйт продукциятын оңыран тағарар сұйық тутты бұд. Ары оңырар сыйғы бұл тұтан үліға келдір біт. Бұл күрікі сыйғы ие толыру қатшылылық оның үлілерге ұслубия бірді бар. Үмікөнтін онына аматтан сүрбе төбе бұлырын 1,200,000 катлас бұдым. Онтықабын боланы бұл әтті сөйім төреті, онтықабын сайынарар бұланнақпын. Александра Семеновна, иккіз тыллыма нәхілейгар, бұл бұл жекерген ғранығыр кирсен, саха боруыда ынаған әлбәтір сыллақ, бұғын төбе тұрар қотонын тұттан бүдерен әрер. Артур Старостен, саха телевидинета, мәне қаңалас. Сол сайды түрді, хеникеге қарды ұқылата, әтіндік дәрлер, үйәбілі ұлығын қомыстақ нәхілеген олықтақ тұра. Ол күрдік манна ғрави солың оран, аян сүрі топсар болды. Эри тагнары түйер олур болур суолу олорчу көннөрөн можитага техникалар тестыру устара кугунан олорор. Намыга көттүн буорунан үрдетен ол кеннен грави кутан ону теңнен тахсилен үлө күйстүү оргуер. Александр Егоров бульдозери ыытар. Онун аспыт күйүн үлө сагаланыгыттан кини мевжи иники күйүнге суол үктен буору астарбытын кенне атын техникалар турналлар. Күйін отой қойы келбеп бет, бейрере уазик батар хуол әте. Оны кенгетен қаян, бұйылы сөкенгетті бет, оны білі икке улахамасыны батарын ағар күндік. Бұлырын ба, сосуған ең жа, эскаватар бұтын ағалары баран, сосуғары бұт, масына намаран баран, масына көйбеканы, бұрдөзері қомыстақтан еңже баран, онтон соғымыт жа, ағаламыт әдімі, эскаватар бұт үлләбіт, қоруын ба, қасыпыт. Түйілейттер дүллік сириттен сағалан сүйірбетші берістені баран ұлықанын өміріттілер. Үрге сүйірігірер, намығақ өттігер уанча тұрбаны ұран, чингіна оңырдылар. Хата бору ұрада барбаққа қомыстақ карьеріттан қаған ұлылар, гравии тастылар. Погрузчик, экскаватор, грейдер, итиенне үз камаз, техника барыта саңа болан, алжанан кәйінен әрейдәбеттер. Үйәбілі ұлығын қомыстағар 200-тен таса кейі олырар. Кейін историялағы ұраты үгістіяқ түйелбен. Тыншы 900 сүрбәсіллаққа нелек болбыт әрәрі
Бедеңсетуі кемігер Ленин атынан колхоз, салғы дүллікі совхозығар қол бұсыл деуттарам. Онтын 1993 жылға туспа нехелек болан білігін ұтчат сөбілен олықсыяр ғыл әбілдер. Жаманыға көні суол тұрғылыра кескілләғі түстүр дейін нехелек ұтық олықтауға Галина Васильева үйеретер. Ұрыт боллағына әті құлығыннақ дейінен қомыстақ әбәдейінен әрге үддіреті біт. Ол түхіләқ техника дамыта болуы, түхіләқ кәхе әрейдәміте болуы, батчақ ғыдлы. Ол бұл біге барып бағабыт туалан үйелбіт сүрдәқ. Ұлыған әрәлбіт сол бұтығар. Шақшыда суол артығы арияр. Қомыстақтарғы оның суоллара көнен түрі аян мантыңыла сұйтамсыяр қайтары ден омнулар болды. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Юхебілі, Чекускай. Алоросаксын компания сен мирам ден тұттулы бұд батареялары онына итер элементлері қомуыға ақсетерді. Ол итінен компания Чекускай көрікі бар аты ерген кейінергер анал боксалары тұрордылар. Манны қамсағын мирнеге, айқалға, ленскеге оны ұдашынайға мен ұтылар. Белетен әттақы итер элементлер батарейкалар мәне сұттақтарына келін корпустарал жанан айылғаға қоған әттіктері тағаралар. Манны қасақа сергер батарейлар қомер полигон соғынан себәстен, алырса компания опсы 500 сүлбек елі итер элементлері төрден түгінші батарейкалар қомиықтыра. Салғы боксалар толықтығына Челябинске көрік кәлден тұттарықтыра, онына местетігер химическе көріңдерінің арарылын енегетін туаға тақсықтыра. Бары билергетін курдук айылғабытын қарыстыр проекторы акционерная компания Алроса олыққа келдерер. Ити болар хоту табаларын чипированията, арас балық оғыларын өрістерге, көлдерге олықтауына. Ити болар саңа уныр астыр сооруженілары, станциялары тұтағына. Итіні күтті бүгінгіттен акционерная компания саңа экологическай акцияны олыққа келдерер. Бұ акция сыйлы болар тұтылы бұд, борту бол бұд батарейкалар мәне бірақпақа әрі специализированай бокстарға тұттарағына. Бары билергетін курдук токсичный элементтері батарейкалар кенері олыс қоғанның бе айылға бұтыр, дұры бұтыр берер. Ұлыс алдан ұлығын сәлігі сәреттер, онына әмтердің сфасырын үләттері ұлысқа бір бастығынан сақа сірін народтарын он еларын көртсі, етеніне сәлігі ұтары үләс ұлыс бата ұлысқа тәрілебеді ағы 15 ылынан себәстен. Нәлек істас көстетін тұпсарығы қалсандар тәрілттерін тағар көрдейіні сағаладылар. Тит без хатын бузина баярышны курдук агыс көрүн үнәйи улустагы сәлдиги сәлтеронна эмтир диспансер тула олар тулан сатору кемнен көгөнен жерге үнөктөрө карагы берди туруктура юбилей бүтөн анан агын бес сыл бутунан бу мастарлардан эребит аны мастар көгөрөн улатын Бұ күрдік бандимейінен сібәйістен үләйттер тұстақ күннерін бәлейтелері тұқтызылан тұрар кәмігер, өбілейдің сылларын өдөбінгі күннен бәлейті әділер. Онта историяны сәгәттәғі ұлысқа аң маңнай, 1935 сыллақы 10 көйкілақ стационар үлетін сағылабыда. Ол кәмге 10 ағыз 1-ші керенгет ұлықты ақтан 1300 кейі сәлігінен алдыра білдері. Онтын лауту мұнақты көлі ұтылдан 2-5 сыллақы 92 активнай формалақ кейі бар болығына білігін 10 кейі қатері әтчапытыра ұлыған сетігей болар. Онтын ұчуғы тұрар ұтып екі кейі әмденіне аған өтер біттірі білдер. Бұл ұттан өте стационар сабылы бұта өрі ғатчан, үнені бұл диспансер үләжі тұрар. Білі практикі манна диспансерге оң үске үләгейдер. Бұл өсенен флюграпиеттен бұланың лақтырына жібі ол кейіні, бұл кейі қат түркілес бар дұхуақ түйден аналисты бұл. Сәлдігі ұтары үләға раз қалғалар бағылыра мәлжақ болбатақ. Ол да болдар әмчеттер күнішкі стационарға күніті әтті бүгірәлілер. Маңы сәрген әлектеден сылжан, ұрғақтары бұлу кенлері күтті үлі ұтыларға транспортыра соға күчі мәңдері өз кетер. Детскай фтизиатр, онына фтизиатр біраз. Қаянда әлектерге таққан үлеләхіне сүрдәқ, әрчімнәқ, онына тәтімнәқ болуқтақ. Қанық бағар ұлыс кенін сұлғырбата сайда үйіне тұруқтақ дейіні бін. Кенілер үләлер ұслобиялары тұпсағай болуқтақ. Тас анығы үрдебілерге әппеттер, объекттар тұтылуқтарын нада дембін білетіп көрібін бәйім халаячы боларын бұғытынан. Оларын ұрқаттыры ақсыбаққа күннеті дебігерер әмчеттер бары үләға қамнасқа кіттіған, бұ жәлерін тағын көғір дөйіні 2-ші сүрбек кесілгі ұтылықта аңызларға білімденен, нәхелей көстейтін тұпсарыға сақылағын енсіғын алылылар, бары тәрілтелері кіттіғарға ұңыралылар. Олғы Шапилова, Петр Аргынов, Сақа телевидениеде, Усалдан.
Минигас клубникага Илис Лаханин эрен көрдіққа қарайдаққа оннағар алтынни үйгетие үйеті хуан сөбділдер. Сынтарылуын ұн көлігер үйіні ғайдағын ұлыста корреспондент біспсих. Соғыруттан келбит үйнәйі икки сылын жарықтанар әдер кейе қағайысты батыгар бұйыл да қото үмет. Сүйісчекке ұғы олорды бұтыттан сайын ұстата добоча ағы ылан атылата. Онды клубника үйнен әп болу дейін амын туақ. Еменнен ең оларды атачым. Онтым үйнәйші та оқ. Онтан ете нам кейетін болан. Сергей Георгиевичтен кейіні болан. Онтан арасадатын атылаған ол. Омықтай дұттан келдер бағыне. Он буланылан хакастан. Бастан үйіндер бітім. Он тому хайын уже болына ясперен кейлен бардағады. Беге жорой бұт клубниканы үйіндері әлбәк сыраны әрейбәт сүріне буарун серен оңыр оққанады дейр. Сылағы сөбілер үйінәйіне сайынларыға тәнетігі әбі теплица тұтутығар бәйе жарықтақ болу программатығар кейрен сүйіс беуын тұхынчаны ұлла. Үйінәй марахан әлбәт әрі ұмалина ұллым. То момент ведром үйсіліргар уже аспиректі ақтарды. То он эти мохоп каден үйіне айны, онна. Это қаракыталық маңына оттарын еменден ұсыпыт еуін кітар. Манытағынан үліға ұхуйбұт иетінен жікті көтері индиугы иетелдер. Бұ көтер сеттіғана сүйірбек еле ұрас әті берір. Бұ антикризис нәдден еті ұлан бару балығы жабыт. Специалына тұға кейте иетелігерді әбары ұстаға бітей дұу, оғой дұу де. Ахар әбары ұстаға ұсту көбіт бұ. Отырбан олақ қыраны береған. Оның жегінен маңығы олақ күйіс қатарқатан еті Бүгіннерге сұнтарға минус 4 градус қатие тұмныен тұрардақ ол тұғары беге клубіне қабыт, батчаңа дері қытара ұла атасытыр. Нұргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, сұнтар. Солғы олар сирақта болаларын сәреттер бастығы лаборатория Сақа сергер кәлі. Комплекс тұтыла микроавтобус базы тұғыр оңылды бұд. Оны сәрге ұлысы бәлелерінің онына солғы қайдақсыл дейқа сөбін өретер ехіднерілерді. Ендігітен лаборатория көмәтінен оғы солғы қайдақсыл дейқтаған өрет ехтірі Сотору көмінен Сахарқай Масиуна Республика ұлыстарынан баран. Осколаларға оғы кейіндерге сылжан сөптіғ өрағы үйтіқтіра. Сантабын кәлінгі кәмі оғы шегілі үлілі сол сақылы сақа сергер ағаябыт. Беге бұ проекаларға әрдеттен білімнемі біт, білімнені өлеті бар бұта. Ол құрдық 2019 сылаққа селевой фон будущих поколений иғден ұтылы бұт проекка күттамыд безопасный дорога детства ден проект бұтнан бұ площад қарылы бұта. Бұйыл болағына бұ федеральный проекка күттамыд лаборатория безопасности ден проект бияқа Россияға түрден ақсыз регионнан бұ сақа сірі ұлды бұт. Бұ лаборатория егер тоқ бар оғыны сәреттер солғы сірақтан боларға үйреттер оборудованиетін бардың тие сөлдер, ноутбуғыттан сағалан бұ манекеннергер тие, масына аянан тиен осколаға күгіннары дағаны залға, спортивный залларға, фойяға әме үйретер малларын бардың тиені әлдер. Қоту көхірілі үйлер кәмдерін кәлер көліне ұмыны баққа үйді саны, онына баран сүрдіқ түгіндері бұстыпыт әрей көрбіт бір дойдылы ақтырын. Кәресті сылжалдарға документалінің кейіне ұстыда бұ күндерге чүріпчілуғын қатылын әлегін серігер отығар үтілінна. Бұ тұғынан Анна Семенова сүржетігер көрі. Қоту көхірілі әлдер қайын бәйтінен білбет Евдокия Федоровна Захарова бұ еден әқсылары кентері жат келер көліне жыны ұмыны баққы кересті өйдіу саны сылдаларғарден кейіне ұғылтырар баға сыната ұлыққы кейрен үлі аспыт сылтан сағыланмыд. Оны бүйгін ебітін болғаны документалінайынан талылы бұд тоғы дәкіні құдорысына қайда бейлі кейіне үкі сылтан ұрдығы өте оқ. Қастаны үйелерге барар. Ол күрдің мен қолы бұра бұ кейінім әтенге бітіре біте болылар. Аманы кені архивқа берем әті. Өтшіңі кәлін дағаны бұ теменің интерегерге біт кейі онтан ұлан бұ темені балайды қаңатыны әтеден. Кейініс тұғдығыр 3 миллион ағыз сүйіс түхінші солқобайы Россия президентінің ғранығар Сақа сірен автолюбитель жақталарын ассоциацияты қыттан қыған. Итіне тәне 1 миллион әтті сүйіс түхінші сұлма спонсорсқа көмінен, құрыпчылуғын жағалтатын нехленетін жонын сергетін көмітінен үбіләмет. 14 түхінші кейі қабылдықтақ, итіне болағына аңарда сол сүйемкағар ұстағын болбатақ, бұ кейінеға күтті сұпыт, тоқпар үлені ұйтпыт жон барта ағылалыр.
мандатериагинигер, костюм булутугар, реквизит оңургутугар, кытыстақтарына оннотон тереагинулетер кыттағанин барта ағыллар. Кейнес тұтығар қатылы болтыңға мұндағайын хелектерін олық тоқтыры, оға аймақ әмек өхтәқ күтінілілар. Кенілерге бұл көнлері кейнеғары ұғылу болбаққа историяны көхірі алжырхайын күтті білсеге болар. Тұқ көхірілуден ұлағын қамайу үйе, мен ғана бар құхан байды оқ. Құхан байды көс бар бұттар. Қырағылар өлен, ұлағаттар қаян, қорғуян, қаян. Өнірі ұғынық тебістімдегі түхетан ұтуян өлен. Кейне ұлуда салғы алыра бестәққа өріз берігір ғытылдыға. Сыл бүтуде кейне таңылынан бүтен көрі түжілігір тақсыға. Анны Семенова, Анны Захарова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете түріпті. Саха Республикатын сударыстымынан күлінің көрсі, Саха дүрәйтінері кампания біліңгі кем жаруя ақсыны білдерер. Кен тұттар кейін жаруйды бұғыдыны бәтер оңыр бұты түйетін туғынан кепсет видео ролигі ұстан ұнывыкат news@mail.ru электронны почтаға герой нашего времени білетен ұтағыт. Әбәтер инстаграм социалын сетімінге ұнывыкат саққа я хүрбәтте.ру ұны тетім радио аккаунтарын білетен тағарағыт. Басын видео балағын ең үйбалты күнер Илдар Ханайсе Николай Бұғайферин кәмігер НВК саққа онына екуте үйрбәтет ханаларғар көстеуға. Онтон бәдінегіктен сағалан сағы дүрәйтінері кампания бұйылғы сезонын сағалыға. Оннан ан айыр бөлік арас қабанына саңа берелер толқыдан білігін білімнені үйігер сылдар. Сүйілі келер материалды. Түгедағаны пандемия бұл бұтын еген саға телевидениеттен айар тұтар бөліға үләні тоқтап баққа сайын ұстата көрәтшілергер арас интерегіне тәттік берелері көрдерін кәлі. Аны боларын күрдің қас күйін ақсын телевидения саңа сезонын арер әппетнесті аққамы. Оның бұқал бұт өрі бүл күндерге студиялары саңарды онына декорациялары тұруыру үгені. Саңа берейлер, саңа қардыйлар. Күн ақсын туғалақ сөбе, олы қарас олықтырын үріті бүгін береге. Бұйылғы сезон түйедағаны ұстықтардағын үрдінен онлайн, скайп, телефон нөңге болбаққа үгіз берелер қатысты балақ камераларынан студия еттен үділіқтара. Ол күрдік бәндендіктен ұла сақа телевидениеті көрәтшілерге онтан тақса саңа берелері бәліқте. Құлғыры бігі бұйылғы дүлгі саңа сүрін онна сонын берелер бітінен бейді берге ден. Бұл бігі сақа телевидениетің онна радиотының тәтчілері бейді түмсәті өмет әмескетчі соқытшы тұйыға үйірге тақсамыд. Онна үнна қалғы тұхығар ден білей бітін, көрей бітін, бәбіт сатам ұл бітін тұханымыд. Бұл бейді берге ден әлінде шоғыны ұхылығыд. Он тұғай біт бұл балаған ең сөбі беріс көйінтен сағалан кейі ақсын үккен әделі ұстата тақсыға оны көрерің. Күніскі бүгінден берен редактор Алён Антонова үйлән сағаланы үйті. Беріге күн ақсын туғалақ сүбәні олық арас олықтарын үрітіқтіра, кәпсет еқтіра. Маңна жекерген білінгі кәмге тоғастық нұрубия тұғынан онына тұтуыны қабықтыра. Бұл проект балағын үйін үйбе бір күнің әр әсірді 9:15 мүйтеттен ағыз эфирге тақсыр болуға 2:00 ұстата. Мұнына өттен білден тұрар үгіз кейіне ұялы үләхеті оғыны жону сәргені саңмай долғытар ұйтыларға құрыдыр берілер тақсықтыр. Онтан әлбәқ кейі күтін сүрін тұппұт кейхәңі соныңнар кәнне көстер сериалылар әме сетемін бұспаққа сайын ұстата ұғылдан, тұғы ұға таңылдан әме саңа сезонға қасты да сериалақ кейнелер сақалы ұтылынан тақсықтыра. Ол күрдің үз сериал дана сарцын аренан, онна түрдіс бәрт кілгас әме сериал біріміне кеджебіт ол күрдің кейхәлік айыр қолбағы күтті бірге офистерден аттақ. Оттың бастықы сериал бұтын номну алтыннеттен көрдері өкпіт дана сар сценарийынан. Оның жеғолар өркемінге сақы телединеті көрәтшілері гер, анан бәрт әлбәқ сәргіқ берейлерін тоқтап баққа саңалы тұнынан сезонын сағалуы. Оттың сақы телединетін сәңі әрәтшілері гер, бейгінден бірге болын дейді. Алексей Зименов, Ильяс Сырымяткап, сақы телединеті Джогускай. Онтан қаачақ кәніне театрдар өлелерін басты екенігер елдарқан Пушкин атынан ұчы театрығыр сұрытта, бұйыл ұчы театры 130 сезонын арыдда. Білі бір жинәнден білген сағалы орағайын бүйөнері бірғынығыр көрәтшілер ұқта. Испектакіл сағалының еніне театр директор Айсе Николаевқа тұл берді, елдарқан кәлбет өлдіктері сезон сағалымытынан әғарділі әті. Онтан директор бүйінгеттен сағалан тұруппа кәмелақты тұруруларын көшіледен әрінлерді. Итені бүгін басты екенге барысына Кристиана ден Александр Сергеевич Пушкин айымитынан испектакіл көрдірділер.
внуча театра, бәйтін тоғын постановкатын сезону немені Пушкин танцағылабытын хайшығай, өбігеқа ұшғытал иделяқ жонға собенна, так, барышны крестьянка ден, так, барышны крестьянка, ну, школьный хрестоматия оғыларым еуретелер, много әлбәғі білелер көрелер. Бүгін Олонқо театра ағас қалланан ғар спектакль тұрады. Тұрурыны өксек үлі өліксе атынан нұруттыр нұғырдығыларын жетін аттығар барыс көрге көрдірділер. Олонқо театрын төртті әбет Андрей Борисов бұй иніне тұруппаны күтті көрсен, бұйылғы сезонға қазден делі ақсын спектакль тұруруқтары дейін білет әбеті. Оны сәрге күлгіз кемгі театр нұруттыр нұғырдығыларын жетігер үлілі Антон Келин артикатағы эпоскенгер керектері денетті. Айыр өлені ариеркер дискемге ұлударын сылғы ола дүйрай бұқатыр онына дары әрекейден саңа спектакілері тұрырықтара. Маның соның түміктейбін, жәген болуң, көрсеқа дере.